pai kalawi pada kancang batundo-tundo dek ulah talampau jujui tali kaya lah putui pulo onde dia lah putui pulo onde dia putui pulo Dia pisau sirawi nan gowo dia sapulo ndak bisa udah kalawi ka sawah ka bisa juo onde ka bisa juo onde ka sawah ka bisa juo si bajau pembajak sawah di muaro bajak patah jawi tarambe banien calia ilang pulo onde yo dia ilang pulo onde dia ilang pulo baja patah pada tipatan garoba ditundo juo ndak namuah udah ka sawah teladang ka bisa juo onde ka bisa juo onde ka ladang ka bisa juo onde dia kalada udah disuruh tuh kaladang udah nyo daripada udah duduk saja kalau juo datang tak ada bakar rajo do di mana ada pepisi itu onde sagagah aku udah kalada disuruh itu balik udah kalau gagah aku gini nak minjamin deh udah do cuma udah cita-cita udah li tahu dia nak apa tuh deh udah jadi bintang film li tahu dia abang kok jadi bintang film udah ayo bahala sementara biar bintang film jelung berarti udah binatang film ayo sorry dia itu seperti jatuh bintang film oh kapara hari lah patang kapulang hari lah hujan dicubo batanam kacang disinggang paneh 3 bulan onde dia 3 bulan onde yo dia 3 bulan iya Bali balana Bali gambolo den Bali juo dan namuah udah batani manggale den agia poko onde den agia poko onde manggale den agia poko ilia rago mude barago kakoto baola sanggan sangko gale kabala kiro nyopoko nanta makan onde dia yo tamakan pokoknya yo dia yo tamakan Teteleng paria bare menuri sandra jalaka tarudi udah manggale mau jaga di Bali Honda onde di Bali Honda onde mau ojek di Bali Honda tukang ojek dia udah suruh tadi kaladang ini tukang ojek disuruh udah lain apa kok nak tujuh udah karajo lai iya pokoknya yang masih berhasil dia tekan direktur tuh udah kan mantap tuh ale bisa udah karajo jadi direktur